Ang saimano okok samani yagulo hain hai salni saltam jorotui trending ngnai tomke sak sak khaklap bui wansugui naithang okokno sini bubugra o jorao je samungklai tongmani belai kaham there is no doubt phiaba tini bubugra jesik bini bwsa bwtui rokno hamjakma haike bubugrani buma bupasong hamjaklang hangkai tini je situation wngui tongmani o situation definitely create wngla kamo जों जे history no base khlainai Tripura no sini jaga hinui wansugui nai o jorao fight khlai tongo a history ni no khoroksa kwthang jita jakta kwthang example ya history hingkha sini bubugra a jaga o kono doubt kwrwi phiaba history o okok bo laitangjak tongo je tini riyang bidroho wngmani bubugrani khilap Jamatia bidroho wngmani bubugrani khilap tai others community rok bidroho khlaimani bubugrani khilap tangui khlaikha tangui a jorao bubugrani against o borok bidroho ma khlaikana definitely a history tabuk bo tongo nongkhulogui naidi jotono sarai ke nuknai at present o bubugrani against o je bidroho khai tongmani bo kahi na kahi aboni reason tongo oboni bagui no Tiprasa rokni bisingo baksa tabukbo bubugrani against bidroho khai tongo so o jagao teibo kok satai tongo je nogo bubugra o jora tongo yani ki Ujayanta Palace sab sanamkha 1899 o sini bubugra Radhakishore Maniko sanamkha busukni bisingo 1901 ni bisingo complete khaikha a building no tamo jora phaiman bagui 1973 ni siming 2011 jora Tripura Sarkar no phalnani nangkha tam reason a phalmani rokno kok banglai no a jorao bo sini borom ganang Dasharath Debbarma bidroho khailangkha sabni against bubugrani against o kok tapok di history o tabuk phano o kok sijak tongo so kok wngkha history o kok bo tongo je leader ni bisingtui chaya lead khaijago definitely bini bwsabuti rokno aboni porinam wngmo tini chwng je illegal immigrants ni kok tui walalai tongmani o illegal immigrants rokno sabo ek somoy tubumani Tripura o definitely bubugra rok obani kok ya history ni kok se tini je borok rok no tini chwng problem wngjagui tongmani o problem ni mul bothoma sabo Tripura sudu raja rokni bagui simingya eba ke bubugrani bagui simingya it's all Tripura o tongnai borok rokni bagui no so a jagao a somoyo jara bidroho khainai rok borok ki siyo ya siyani bagui de bidroho khaiga same abo haike no tabuk bidroho khai tongo o kok tamni bagui masa hangka ke kahi na kahi bubugra tini jeba ki bini bwsabuti rokno hamjakma haike a somoyo jodi hamjak hangke tini je situation o chwng tongui tongmani omo hai situation wngla kamo obo kuno tabuk ni situation o khamai mani kokya but je real fact no norokni bwsakango tubumani bagui se wansuknani bagui jotono hambai।